bung 35, chang 20. Ama lukhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhamu khom chu ahi, tuvet in aum nalai jin ahi. Pathen thu simdoh nau tuni pan phatthei boh piu hen. Tunin jong insung miten i it tah u le i sahlut tah u, i pau i pu, Pu Demkhomang Kipgen, Sijoulen Inpipu, aleiset hinkho hi kajam le, ama hetjing ding le, ama gel goh jing ding ahin. Hiche milmo dingin, ansong don tin got in nei kakilan ahin. Pakai nacha keima in, hiche ansong hi pangdohna kahin nei ding, tiu tin le. Chulanga khu haosapu Themsona. Reverend Satmilin Khongsai, Pastor KBC Gamlih number 2 in. Tuni nikho a, Inpipu, Pu Demkhomang Kipgen, Sijoulen Inpipu, ansong kise hi. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina pangdohna kahin nei ding ahi. Milun Demkhomang Kipgen, Sijoulen Inpipu, apen ni, nisim 12, alha 1, 1963, apilut ni, nisim 10, alha 9, 1976, athi ni, nisim 26, alha 11, kum 2020. Bel hinkho jouse hi tijat ahiuvin, mipa hinkho jongle tijat ahi cheh e, Ezekiel bung 18 chang 4. Inchen Pu Reverend Satmilin Khongsai, Pastor KBC Gamlih number 2. Nisim 18, Olha, kum 2020, lungsong dopi, angailut insung mite, Pathen in insung mite phatthei boh tahen. Haosapu hitai tia Pakai la chapu, keiman jong phondohna, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahin nei e. Pathen in nangho phatthei naboh hen lang, Pathen in nataona inei diu ahi. Tao te. Pakai, tuni insung mite kangailut tah u le kasahlut tah u, Inpipu, insung mite ngaicheng dalhan a che ta jongle, tunin ama kangailut nau het jing na dingin, lhansong ho jong semdoh theina nangma neichan jal uvin kakipah uvin, nangma kahin thangvah uvin ahi. Pakai, Inpipu neidalhah nau hijongle, tuni nikho in, laigil gana peh chate lah a, chapa lenpen Lunminthang Kipgen, pa khel thei ding dinmun in aumin, ama jal in nangma kathangvah in ahi. Katahsan u, nangma hin thil ijakai um e ti kaheuvin, hijeh chun kho le veng jong hi Pakai, hiche kasopipau jal a adetna, ahoija, semphatna um a, khantou a um theina dingin, lungset in ka Pathen nangma, Pu Lunminthang Kipgen, phatthei hin boh dingin kahung taovin ahi.